zwine zwa khou itwa nga vhathu zwine zwa vhori ndi zwavhuḓi zwo dzumbama. Fhedzi muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi hafha hune tshiṅwe tshifhinga ra ṱangana navho havha vhathu vhane vha khou ita zwithu zwavhuḓi sa ra sa vha ḓivhe no vha ḓivha. Zwino ṋamusi kha ino mbekanyamushumo ri hai zwenezwi ri tshi khou ṱanganedza ṅwedzi wa vhufa kha ino mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa ṋamusi nga ḽa rathi ḽa ṅwedzi wa Khubvumedzi ṅwaha 2023 ri vha ḓisela muṅwe wa vhaimbi vha khwinesa. Nṋe uya nga nṋe ndi ri ndi ene wa khwinesesa nga maanḓesa ri tshi lavhelesa na luambo, u tou imba nga luambo lwashu lwa ḓamuni, luambo lwa Tshivenḓa. Muthetshelesi wa Phalaphala FM ndi khou vha ṱanganedza ṋamusi kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. E ra ḓigeḓa naye ṋamusi ndi Muṋei. Muṋei, ndi khou ni ṱanganedza kha mbekanyamushumo ya Ro Ḓigeḓa. Na nṋe ndi khou livhuwa nga maanḓa no swika ṋamusi. Ndi a zwi ḓivha zwa uri musi ra nga amba nga Muṋei hu na vhathu vhanzhi vhane vha nga vha sa muḓivhi, zwino kha ri tou thoma u tou ṱalutshedza vhathetshelesi uri Muṋei u khou ri ṋea mini. Tshiṅwe tshifhinga ndi tshi vhudziwa mbudziso zwi a konḓa uri ndi tou ṱalutshedza zwavhuḓi ngori vhathu vha sa ḓivhi zwa uri khaṅwe hayani ndi ngafhi, mara kha vhono ḓivha Muṋei ndi muṱhannga o bebiwaho Tshilapfene. Tshilapfene nga hafha zwitentsini zwiswa nga hafha badani. Muṋei o aluwa hanefha Venḓa, a dzhena tshikolo hanefha Venḓa, a pfulutshela tshikhuwani a ita zwa zwo isa phanḓa na vhugudedzi hawe, a kona u thoma zwa muzika. Muṋei u imba muzika une ndi nga ri wo ṱuṱuwedziwa nga makhulu wawe tsha u thoma, ngori ndo aluswa nga makhulu wanga, u ṱuṱuwedziwa nga makhulu wanga, wa dovha u ṱuṱuwedziwa na nga kutshilele, u tshi vhona nḓila ine vhathu vha tshila ngayo, u ṱuṱuwedziwa nga lufuno na zwiṅwe zwo ḓiyaho nga u fhambana. Kha musi rumele murahu musi ni tshi khou aluwa Tshilapfene, vhutshilo vho vhu nga nḓila ḓe, ngori ri khou amba nga Muṋei wa ṋamusi ene vho ri vhona a tshi khou performa vho Cape Town, mashango ḓavha na fhethu ho yaho nga u fhambana. Ndi khou ḓo ri lavhelese houḽa Muṋei wa musi a tshi kha ḓi tou vha muṱuku a tshi khou aluwa, we a vha a tshi dzhena na tshivhasi. Ee, Muṋei wa Tshilapfene ndi uri o vha na vhutshilo ho leluwaho nga maanḓa. O aluswa nga makhulu awe sa musi ndo amba, nda tshi ri ndi tshi vhuya tshikoloni makhulu anga na vhana vho mbikela vhuswa ḓuvha na ḓuvha, nda tshi wana vhuswa vhu khou dudela. Vhutshilo hanga hayani ho vha ho nda sa tendelwi u bva nda yo tamba na vhaṅwe vhana, makhulu anga vha tshi zwi vhona zwo uri Muṋei ndi muthu mutete, a ita zwo tamba na vhaṅwe vha nga mu farafara vha mu rwa nnḓa hangei. So ndo aluwa ngomu nḓuni tshifhinga tshinzhi ndi tshi vha ndi khou ḓivhalela dzibugu dzanga, ndi khou ḓi thetshelesa muzika kha radio, mara yo vha iḽa radio ya biṱiri hu si heyi ya muḓagasi, ngori tshi sala tshi vha na muḓagasi ya nda ndo no ḓi thanya, tonga nda ndo no swika kha kha hetsho tshikolo tshavho tsha vhahulwane. Mara vhutshilo vho leluwa vho havhuḓi, zwo ndi nga to zwi ṱalutshedzisa hani, mara makhulu anga vho ntsireledza. Ya ndi vho nyawa sedza masipigiri, kha ri lavhelese uri vho shela mulenzhe nga nḓila ḓe kha vhutshilo haṋu. Vhathu vhanzhi vha ḓivha ngori vho give, vha ḓivha ngo vho give tshanḓani. Oh, okay. Muṅwe na muṅwe vha ṱangana vha mbo ḓi mu ṋekedza tshelede. Zwino vha ḓivhiwa ngo pfhi ndi dzina ḽa musi vha khou ḓi rengisa, vha khou ḓi rengisa mafhe kale. Vha vhona tshipoto tshavho vha tshi rengisa mafhe uri vha kone u dzhenisa malume wanga na mme anga na vho mme muhulu wanga tshikolo. Zwino vha ḓivhiwa ngo pfhi vho give. Mara makhulu anga vha tshi alusa vha vha tshi dzulela u ambesa uri ndi tea u dzhena tshikolo. Kha vhono pfha nyimbo dzanga vha ḓo zwi ḓivha zwa luimbo lwo thoma lu amba ngori u shumesa, ni dzhena tshikolo, ni thetshelese vhathu vhahulwane. Makhulu anga vha tshi dzulela u amba uri Muṋei ni tea u dzhena tshikolo, ni dzule phanḓa ha computer, ni puṱedze, zwo uri vho khou puṱedziwa mini, mara zwezwo zwine zwa vha zwi khou puṱedziwa ni puṱedze hanefho ni nga sa vhaṅwe, ni shume, ni renge goloi. Vha vha na miloro yavhuḓi ine vha khou ḓivha nayo na zwino, toṱhe vha zwi vhona zwa uri vhutshilo hanga ho no fhambana na zwezwo vha vho nlorela zwone ndi tshe muṱuku. Ndo no vha vhona musi vha tshi nga vha khou imba, navho vha na vhuimbeleli nyana kha vha na vhuimbeleli nga maanḓa. Ndi ngazwo ndi tshi ri tsho thoma muzika wanga wo ṱuṱuwedziwa nga makhulu wanga, ngori ndi tshi aluwa kana ri nḓuni kana ri khou ya tsimuni kana ri khou ya ngadeni, ngori hu na ngade yashu dza tshi tshimbila dzi khou imbelela, zwi sa tou pfala zwavhuḓi mara vha khou imbelela. Mara nga nḓila ye vha aluwa ngayo na he vha aluwa hone a vho ngo kona u vha na zwiphuga zwine nṋe nda nga ri ndo vha nazwo, zwine nda kona u sumbedzisela u sumbedzisa vhutsila zwikhala. Mara vhone vhutsila vha naho. Ndi lutamo uri arali vha vho tshila nga tshiṅwe tshifhinga khaṅwe vha zwi ḓo vha vho kona u vhu bvisela khagala, khaṅwe na vhone vha tshimbila mashango ḓavha kana hanefha Cape Town kana ngafhi na ngafhi vha tshi khou fhambana. Ya 10 minete mthetshelesi wa Phalaphala FM ndi ubva kha awara vhumalo. Nṋe na vhone kha ri thome ri yo nwa maḓi, musi ri tshi vhuya ri dzhena kha mafhungo u ḓivha uri zwo swikisa hani uri ene a pfhe uri hai vhuimbeleli ndi zwone zwine nda khou ṱoḓa u zwi ita, nga nṱhani uri musi muthu a tshi khou aluwa hu na zwithu zwinzhi zwine ra vha ri khou ṱoḓa u vha zwone. Fhedzi u fana na nṋe na musi khezwi ndo no dzula fhano ndi khou amba na muṋe, fhedzi nda ndi na miṅwe miloro musi ndi tshi khou aluwa ndi tshi khou vhona ungari hai ndi khou ṱoḓa u ita hezwi. Ro thoma ra fhira nga hafha. Arali hone vho swika zwino vha thulenga ro ḓigeḓa na muṋei ra muzika ane vho ri u imba nungunungu ya muzika wa Tshivenḓa, vha thetshelesa muzika wawe une vha ḓo u pfa musi ino mbekanyamushumo tshi swika magumoni, vha ḓo kona u zwi pfesesa uri khou amba nga mini ri tshi ri muzika wawe ndi nungunungu ya Tshivenḓa. Hu tambiwa nga luambo hafha muthetshelesi wa Phalaphala FM, u pfa u tshi khou amba maṅwe maipfi ane na riṋe rine ra ri a ḓivha Tshivenḓa ri tou thoma ra vhudzisa uri na iḽi pfi ḽi amba mini. Ri ḓo dzhena na khaḽo heḽo muṋei. Kha musi kha ri lavhelesa mafhungo a tshikolo, u tou fana na vhunzhi ha vhaswa ri a ri musi ri tshi khou aluwa vhabebi vhashu vha ri tamela zwigede na zwigede, u fana ni musi ni tshi khou amba uri makhulu aṋu vho humbula zwa dzi computer na mini na zwoṱhe. Ino ya na dzhena yunivene ṅwaha muthihi na ri hai ezwi nṋe a si zwine nṋe nda khou ṱoḓa zwone na ṱuwa. Ḓo ni ri humisela ngei murahu, zwo ḓa hani, ho vha ho itea mini? Ndi khou ḓi humbula hezwi ndi tshi fhedza vhugudedzi hanga ha sekondari, ndo vha ndo apply zwo ḓiyaho nga u fhambana. Nda ndo apply computer science UP, nda apply na mini tsha ḓivha zwiṅwe. Mara hezwi ndi tshi swika UP nda thi ngo kona u wana masheleni o kona u register uri ndi kone u guda, nda kona u humela Univen. Mara ndi tshi humela Univen nda limuwa uri ndi kale ndi tshi funa zwa dzi biology na dzi physics, nda apply uri ndi gude BSc ya microbiology. Nda ḓi nda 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 ḓi nda ḓi ya kilasini maḓuvha a khou ḓi ya, mara ndi tonga ndi tshi zwi humbula zwavhuḓi mbiluni na ndi khou ḓi zwi pfa zwo uri hezwi a si zwone zwine ndo vhidzelwa zwone. Naho hu tshi nga pfhi khaṅwe ndi a kona, ndi a kona u zwi isa phanḓa ngo ralo ngo ralo, mbilu yanga i tshi tovha i songo tou dzudzana zwavhuḓi. Nda tshi zwi vhona ngori madzuloni uri ndi ye kilasini dzoṱhe dziṅwe nda tshi vha ndo dzula, ndi hone nda kona u guda hone Qatar, ngori iṅwe ya khonani yanga yo vha i na Qatar. Zwino nda tshi vhea Qatar kamarani yanga nda vha ndi tshi dzula hone haningei tshikoloni, nda vha ndi khou lidza madzuloni uri ndi ye tshikoloni. Ḽiṅwe ḓuvha nda vuwa nda vha ndi khou tou humbula uri ndi khou ḓivha muṱuku, naho arali ya pfhi ndi khou litsha tshikolo zwino nda dovha nda humela tshikoloni ndi tshi vho ḓivha uri ndi khou ḓo u guda mini, hu vha hu si na uri ndo tambisa tshifhinga. Nda dovha ndi khou humbula na zwo uri hezwi ndi tshi khou ḓi guda ndi yunivesithi nda ndo dzhena nga bazari ngori na ndo phasa zwavhuḓi ndi tshi fhedza grade 12 matric wanga. Zwino u bva yunivene nda mbo ḓi dzhia ṅwaha wo awela, nga tshikhuwa vha zwi vhidza uri gap year. Nda dzhia ṅwaha wo awela ndi tshi khou humbula zwavhuḓi uri ndi khou ḓo u guda mini u ya phanḓa. Mara nda tshi zwi ḓivha zwa uri nga nnḓani ha muzika, nga nnḓani ha muzika une ndo vha ndi khou tou thoma u vha na dzangalelo nawo nga nḓila ya mushumo kana ya professional, ndi kale ndi tshi ḓivha zwa uri ndi a funa zwiṱori. Zwino nda mbo ḓi apply University ya Johannesburg uri ndi gudele hezwo zwo ita dzi film, hezwo zwa zwa dzi zwa zwa zwo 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 foda zwiṱori kana u ṅwala zwiṱori kana u director ngo ralo ngo ralo. Ndi yone he nda ri ṅwaha wanga wo awela u tshi fhela nga 2015, nga 2016 nda kona u ya University ya Johannesburg u bva 2016 u swika 2018. Mara ndo ḓi ḓivhela na maga anga uri ndi tea u thoma nda fhedza tshikolo, hezwi ndi tshi fhedza tshikolo ndi ḓo kona u ita zwa muzika uri nda sa ḓi khakhise. Zwino bva 2016 u swika 2018 nda dzhena UJ, then nga 2019 ndi yone he nda kona u bvisa luimbo lwanga lwo thoma sa ramuzika. Ndi khou ṱoḓa uri zwino ri ye hangei musi ni tshi kha ḓivha Rise and Shine kerekeni, he na thoma hone u imba ni sa tou vha ramuzika, he na ri musi ni tshi itiwa ndingo dzo uri ini ni imbe na vhudzwa upfhi hai, vhone kha vha tou imba ngei shawarani. Ende a si yone ya Rise and Shine, ndi huṅwevho thi zwo uri thina vhuṱanzi uri ndi nga vha amba na hafha kha Ambiwe, ambiwe, Ee, ndi nga dzhena khakhathini badi, mara hu na tshiṅwe tshigwada tshihulwane badi hafha Shayandima hafha tsini na Tshilidzini tshine roṱhe ri nga vha ri tshi tshi ḓivha. Ndi tshone tshe nda ya nda tshiḽa tshigwada ndi yone he nda ya ndi tshi khou itiwa nḓowenḓowe dza vhaimbi. Tshi swika haningei nda ri na nṋe ndi khou ṱoḓa u ita vho nḓowenḓowe dzo imba, ndi tshi fhedza u imba hu sathu fhela na sekende ngana hapfi hai ni khwine no tou imba shawara. Zwa mbaisa mbilu badi, zwa mbaisa mbilu he nda kona u humela murahu. Ndi khou zwi humbula ndi tshikoloni nga musumbuluwo wa hone ngori hedzo nḓowenḓowe dza Okay, ni sathu ya phanḓa, ni khou ita dzi nḓowenḓowe musi ni tshi kha ḓi vha tshikoloni tsha grade ya nṱha kana musi no no Ndi kha grade ya nṱha. Thi ndi dzhena hanefho kereke ndi khou ḓivha uri nda ita hedzi nḓowenḓowe ndi vha ndi khou guda, nga Swondaha ndi ḓo vha ndi khou imba. Zwa u sa tou vha zwithu zwine zwi ḓo ima phanḓa, ngauri kha hetshiḽa tshigwada no vha ni tshi kona uri ni zwi ite lwa tshifhinga tshoṱhe kana lwa tshifhinganyana, ni thuse khamusi ngo imba nga Swondaha kerekeni, hezwi vhaṅwe vha tshi ya u imba khamusi kha tshiṅwe kha iṅwe program kana ngede kana vho imba nnḓa, ini ni ḓi sala no fara no tika kerekeni. Zwino zwine ndi khou ḓo u ita zwone uri ndi gude, vha ri aiwa hai, ndi yone nda kona u ya uri ndi ḓi gudise nṋe muṋe. Ndi tshi ḓi ya na kha ndi uri ra ro no vha na dzi founu khamusi dza tovha dzi songo dzi sa ngei dza ano maḓuvha dzine dzi puṱedziwa kha zwikirini, mara dzi founu dza dzi hone, ri tshi kona u ya kha dzi YouTube wo kona u guda uri na muthu a tshi imba u imbisa hani ngoralo ngoralo. Ndi ene nda kona u thoma u ḓi gudisa zwavhuḓi. Musi ni tshi amba ngo ralo ndi khou ḓi namba nda humbula mafhungo a uri zwi amba zwori na musi arali ndi songo fhiwa tshikhala huṅwe fhethu, zwi amba uri na nṋe muṋe arali ndi tshi zwi funa zwithu ndi tshi khou ḓo zwi ita, kha ndi ṱuwe ndi yo ṱoḓa dziṅwe nḓila vho dza khwine dzine dza nga nthusa uri ndi swikelele miloro yanga. Nḓila si nthihi. Nḓila si nthihi, ngauri hu na vhaswa vhane vho dzula zwino vha ri a nṋe ndo haniwa, nṋe ndo ya nda ita ndingo Phalaphala FM a vha ngo ndzhia, nahone nṋe ndi nga si tsha vha muhashi na mina zwoṱhe. Ndi khou tenda u pfha uri vhaswa nga maanḓesa na muthu muṅwe na muṅwe o thetshelesa u ḓo kona u zwi ḓivha zwori hayi a i amba uri vhone kha vha ime, zwi vha zwi khou to amba zwori mini, kha vha ise phanḓa vha ṱoḓe nḓila dza khwine dza uri vha kone u ḓi pfumbudza, uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou swikelela miloro ya vha kone u ita zwine vhone vha funa u zwi ita. Kha ndi lavhelese musi ni tshi dzhia tsheo yori zwino kana hu pfhi ndi a kona kana thi koni, ndi khou nanga u vha ramuzika zwino. Ende na musi ni tshi nanga muzika ho iwe na u nanga, ngauri ndi sokou tou vhona ungari na ni tshi nga ḓi nanga u imba nga tshikhuwa, na ni tshi nga ḓi nanga u imba nga tshizulu ni tshi ḓivha muvenḓa, mara na ri nyimbo dzanga dzoṱhe dzi khou imbiwa nga tshivenḓa, zwa zwo ḓani? Zwa zwo thoma ri ḓi humela hane murahu kha makhulu, zwa zwo thoma hanefhaḽa kha makhulu he nda ri makhulu wanga ndi vhone vhe vha nṱuṱuwedza uri ndi kone u imba nga, ndi kone u imba u thoma ndi sathu imba na nga luṅwe luambo. Nda ndi tshi thoma, ndo thoma u ṅwala nga, ngo ṅwala nyimbo dza tshikhuwa, ndo thoma u ṅwala nyimbo dza tshikhuwa ndi khou pfha uri ndi Vho I love you. muswa. Vho I love you, I miss you. Ngoralo ngoralo vha dzi ḓivha vhaṅwe vhaswa dzi nyimbo dzi ḓi tambiwa na hanefha kha Phalaphala. Ndo thoma u ṅwala nyimbo dza tshikhuwa ndi khou uri ndi kone u maketea zwavhuḓi, uri ndi kone u ḓi bvisela nnḓa uri a zwi na ndavha uri ndi khou imba nga mara ndi zwone zwine nṋe zwa mbora zwezwo, uri ro vhudziwa upfhi ri khou funa u thoma ra amba luṅwe luambo ri kone u A si bviselwa nnḓa. ngoho. Nda khou ḓo ri nambeni vha vhudza uri a si Yeah, a zwa si vhukuma. ngoho, a si ngoho. Mara hezwi ndi tshi khou ḓi ṅwala nyimbo, nda limuwa uri nda isa phanḓa nga u ṅwala hedzi nyimbo nga luambo lune makhulu anga vha pfesesi. Tsha u thoma a vha nga tendi uri ndi ite zwa muzika, ngori a vha ḓivhi na zwa uri ndi khou ri mini, ngori thi vha muthu vha khou ṱoḓa nṋe ndi tshi yo guda ndi puṱedze dzi computer sa vhaṅwe. Nda vhona uri a zwi nga tshimbili. Mara tsha vhuvhili tsha vhuṱhogwa nda ndi khou ṱoḓa uri vha kone u vhona vhutsila hanga ha u ṅwala, uri vha kone u vhona zwa uri ṅwana wa ṅwana wavho u na vhutsila ha u ṅwala. Tshiṅwe futhi hafhu ndi uri riṋe sa Vhavenḓa luambo lwashu a lu tou vha na fhethu hunzhi hune lwa sumbedziwa khagala, kana kha thelevishini kana na kha radio. Zwiṱitshi a si zwinzhi, ri ḓivha Phalaphala na zwiṅwevho zwi songo ḓalaho. Nda ndi khou ṱoḓa uri ndi wane nḓila ine nda nga bvisela luambo lwashu nnḓa, ndi engedzesa zwine vhaṅwe vha khou ita zwone, zwine vho makhadzi vha khou ita kana zwe vho Dr Colbert vha ita murahu. Nṋe sa muswa ndi sumbedze na vhaṅwe vhaswa uri a ni tea u thoma u vha ni muthu muhulwane kana ni khou ita muzika wo imaho nga tshivhumbeo tsha uri ni kone u imba nga Tshivenḓa. Ni a imba nyimbo dza vhathu vho ṱungufhalaho dza Tshivenḓa, kana na imba nyimbo dza jazz nga Tshivenḓa. Hezwi zwo ḓa nga murahu, mara tshihuluhulu tsho thoma ho vha uri makhulu anga vho kona u pfesesa uri ndi khou imba nga mini. Ri live hafhaḽa kha Facebook, ri dovha hafhu ra vha hone kha YouTube na kha SABC Plus. Vha ṱoḓa Phalaphala FM, ri na misi yoṱhe. Ri khou dzi vhona dzi comment dzavho muthetshelesi wa Phalaphala FM, kha vha ise phanḓa na u shela mulenzhe kha ino mbekanyamushumo, vha ṱuṱuwedze khoyu ramuzika ane a vha uri ndi muswa u ḓi tou fana na nṋe na vhone. Ri khou amba, ri tshi khou amba na vhaswa. Arali vha muthu muhulwane musi vha tshi thetshelesa musi a tshi imba, vha ṱuwa pfa maipfi a hone uri a swikelela kha muthu muṅwe na muṅwe. Nṋe na vhone kha ri thome ri fhire nga hafha, ri khou vhuya zwone zwino sikale. Sorry guys, please help him with the mic. The mic. It's not stable enough here. It keeps falling. Riṋe ri khou dzhena kha ṅwedzi wa Khubvumedzi, ṅwedzi wa vhufa ri khou pembelela nga eneno nḓila. Ri na ramuzika wa khwinesa nga maanḓa no vhidzwa upfhi Muṋei. Heinoni mbekanyamushumo i sala tshi swika magumoni vha ḓo kona u pfesesa uri ndi ngani ro dzula naye. Ei nungunungu mani ya muzika wa Tshivenḓa ndi funesa nga maanḓesa kuṅwalela maipfi aḽa ni tamba nga luambo Muṋei. No wana gai aḽa maipfi? Maipfi ndo a wana kha makhulu tonga vhutshilo hanga hoṱhe vhu mona hafho hune makhulu anga vha vha hone, ngori makhulu anga a vho ngo kona u dzhena tshikolo, vha amba Tshivenḓa tshine tshanga ndi tsha kale, ngori Tshivenḓa tshavho a tsho ngo dzhenelelwa nga maipfi khamusi A a tshikhuwa tshikhuwa na a unga riṋe tshizwino. kana a tshizwino. Zwino vha tshi amba vha amba nga luambo lwa kale, ngori na vhone ndi vha na miṅwaha vha khou tshila lu pfalo sa luambo lune a lwo ngo to ḓowelea, kana thi zwi uri nga Tshivenḓa zwi pfhi mini, mara nga tshikhuwa vha zwi vhidza uri dialect. Ndi uri tshi khou ḓivha Tshivenḓa, mara ndi Tshivenḓa tshine Ndi Tshivenḓa tsho ṱambaho, tsho ṱambaho tsha tshifhinga tsha murahu. Zwino futhi hafhu sa hezwi ndo vha ndi na dzangalelo ḽa uri ri vhulunge luambo, ndo limuwa uri ndi zwa khwine arali ri tshi nga vhulunga ulu luambo nga Tshivenḓa tsho kunaho, uri arali miṅwaha ya mahumavhili kana ya ḓana i tevhelaho hu na muṅwe ono khou ṱoḓa u thetshelesa zwo rekhodiwaho zwa Tshivenḓa, a wane zwo rekhodiwa nga Tshivenḓa tsha vhukuma, ngori dziṅwe nyambo dzi a kona u tevhelela uri nga heyi miṅwaha vhathu vha vha tshi amba nga nḓila ḓe, nga heyi miṅwaha vha tshi amba nga nḓila ḓe. Ndo vhona zwa vhuṱhogwa zwa uri sa na nṋe vho sa ramuzika wa Muvenḓa, ndi uri zwine nda nga engedzela vho kha kha u vhulunga luambo hu vhe u vhulunga nga nḓila ine i khou vhulunga luambo lwa kale, ngo to zwi vhea nga nḓila yo leluwaho. Luambo lwashu lwa Tshivenḓa, zwine a zwi anzeli u wanala kha vhaswa vho no tonga riṋe, ngori riṋe ri tshi amba beri vha ri khou ṱoḓa u pfala uri tshikhuwa ri a tshi kona, ri tshi amba Tshivenḓa tshone tshi ambiwa na dzi bathi na dzi like uri ya ndi nṋe ndo swika hanefha ndi khou pfesesa thi ri zwi a dina, zwi khou dina nga maanḓa, vhaswa vha khou tea u ḓivha luambo lwo fhelelaho. Ende ndi ngazwo ri na inwi nga hoyu ṅwedzi ndi khou humbula tshiṅwe tshifhinga tsha musi ri tshi khou amba uri Muṋei u khou funa u ḓa kha ino mbekanyamushumo, ndi khou tou zwi humbula zwavhuḓi ro dzula na mveledzi ri hoyu u khou funa u ḓa nga ṅwedzi wa Khubvumedzi, nga ṅwedzi wa vhufa, u itela uri ri kone u ṱuṱuwedza vhaswa vha zwone zwori zwi a konadzea uri ni vhe ni tshi kha ḓivha wa nṱha naho ni tshi khou ḓi vhulunga luambo na musi ni tshi khou amba Tshivenḓa tsho ṱambaho. Makhulu vho shela mulenzhe nga nḓila yavhuḓi nga maanḓesa, nahone khulusa na albamu yo thoma ya ḓa ya vhidzwa upfhi Makhulu. Ende hezwo zwi tshi itea zwa Makhulu zwo vha zwo sala zwi tshi to zwi vheisani. Ndo vha hezwi ro valeliwa dzinḓuni nga tshifhinga zwa COVID, ndo ita nḓowenḓowe ya uri ndi wane masheleni a u bvisela muzika khagala, sa izwi nda tshe na luimbo luthihi fhedzi. Zwino kha dzi Facebook dzanga na dzi Twitter nda ḓivhudza vhathu uri ndi khou humbela masheleni, ndi khou ṱoḓa u ita muzika, ndi ḓo ita khamusi nyimbo nṋa fhedzi nda bvisa. Mara nga murahu musi vhathu vha tshi ṋekedzela masheleni, vha ṋekedzela na tshifhinga na zwine vha vha nazwo, ndo sala ndi tshi kona u ita nyimbo dza 10, zwe zwa sia uri ndi tshi sedza dziḽa nyimbo dze nda vha ndo ita, ndo limuwa uri dzoṱhe dzi nyimbo dzi tonga dzi khou mona kha makhulu wanga, zwi tonga zwoṱhe zwine nda khou amba ngazwo, zwiṅwe zwo ṱuṱuwedziwa ngavho, zwiṅwe ndi khou imba nga havho, na uri ndi vhone vhe vha vha vho ṱuṱuwedza u imba nga Tshivenḓa u bva mathomoni. Nda vhona uri ndi khwine uri havha muthu ndi vha pembele zwino nga heyi album vha tshi khou ḓi tshila, vha wane maluvha avho vha tshi khou ḓi tshila, ngauri kanzhi ri lindela vhathu vha si tsheo kha heḽi shango uri vha pembele. Nda vhona uri ndi khwine uri sa nahone hu si sa makhulu fhedzi, ndi tshi khou vha pembela sa mufumakadzi wa muthu mutsu kha itshi tshitshavha, ngori ndi vhona unga vhafumakadzi vha vhathu vhatswu a vho ngo pembelwa lwo eḓanaho. Zwino nṋe zwe nda vha ndi khou engedzela kha u pembela ndi uri ndi pembele makhulu anga vho nndelaho, vho ndzhenisaho tshikolo, vho ngudisaho zwoṱhe zwine nda ḓivha. Zwino nda thoma hanefho uri a ri thome nga u pembela, thoma ngo livhuwa. Fhedzi a zwo ngo leluwa, ndi khou fanela zwi khou amba zwa uri no ya kha zwileludzi zwa vhudavhidzana swika na vhudza vhathu uri ndi khou humbula uri ni vhathu ni nthusevho fhano na fhaḽa. Inwi sa ramuzika no vha ni tshi khou ita mini nga murahu musi ni sathu wana thuso, nga nṱhani uri zwine ra khou vhona zwi tshi khou itea ndi uri khamusi na vhoramuzika wa wana vha tshi peta zwanḓa vha sa ite tshithu, ngauri uri nṋe ndi ni fulufhele inwi na uri ndi ni ṋekedze masheleni anga uri ndi kone u ni thusa, hu funa u vha hu na zwiṅwe zwine na khou ita uri ni vhonale, ngori nṋe ndi na vhuṱanzi vhungafhani uri ni a kona u imba kana ni koni na ni ramuzika. Ya, zwi ṱoḓa u tshi ḓivha zwa uri hezwi zwithu zwine ra khou shumisa zwa social media zwi shumisa hani, ngori arali u sa koni u shumisa zwavhuḓi na iwe a u koni uri u wane u thembiwa kana u wane U ḓianḓadza na iwe u tea u kona u ḓianḓadza kha vhathu uri nṋe ndi pfi Muṋei, ndi muimbi, ndi imba nga heyi nḓila, wa ḓivhea kana i video, wa ḓivhea kana i datumu ya uri vha ḓo ngwana khaṅwe ndi khou imba kha hafha fhethu nga iḽi ḓuvha uri vhathu vha kone u ḓo u vhona. Mashudu mavhuya ndi a uri dzina ḽa Muṋei ḽa ḽi khou thoma u ḓivhiwa nyana ngori ndi nga ṅwaha ufhio zwino uyu? Hoyu ndi ṅwaha wa 2020 mathomoni. Mathomoni hafha musi ro valelwa. Mashudu mavhuya ndi uri muṋe wa khou thoma u ḓivhiwa ngori hezwi ri sathu valelwa dzinḓuni ndo vha ndi tshi khou thoma u imba fhethu ho yaho nga u fhambana. Nda ndo wina na tshiphuga tsha Afropunk. Afropunk ndi iṅwe ya dzi festival khulwanesa shangoni ḽashu ḽine ra tshila khaḽo. Zwino vha vho ita muṱaṱisano wa vhaimbi uri arali na wena ho muṱaṱisano na inwi ni ḓi wana ni tshi khou imba kha itshi stage tshine tsha vha tshi na vhaimbi vhahulwane. Kha ṅwaha we nda wina khawo vho khou imba Solange Knowles, kha vha sa muḓivhi wa khou imba Miguel, a tshi khou imba na vhaṅwe vhaimbi. Oh, Solange mthetshelesi ndi murathu wa Beyonce. Zwo takadzaho ndi zwa uri na kamara yawe yo tshintsha. Yo vha i tsini na yanga. Ndo ri na video ya musi. Zwino ndo ri wine tshiḽa tshiphuga zwa nthusa uri ndi bvele khagala ngauri nda ndi khou ḓi rambiwa radioni, ndi khou rambiwa kha dzi interview dza TV. Ngo ralo. Zwino hezwi ndi tshi sala ndi tshi humbela masheleni, ḽo vha ḽi si dzina ḽiswa ḽe vhathu vha vha khou ḽi pfa. Ho vha hu dzina ḽine vhathu ḽa ḽi khou ḓivha nḓevheni dzavho, vha khou ḓi ḽi humbula uri ha hoyu muṱhannga ro mu vhona a tshi khou imba ngafhi ngafhi, ro pfa upfhi o wina ngafhi ngafhi. Zwa thusa uri vhathu vha pfhe uri vha nga kona u nthemba. Kha ri ḓo lavhelesa kha musi maṅwe mabepha ane a vha uri no ya na performa hone, ngori ndi khou pfa ni tshi khou amba heḽi ḽa Afropunk, Heḽi nda ḽa zwi vhona Afropunk. zwa uri, hei, ya. Ḽo vha ḽihulwane. Ndo no vulela muimbi Zolani Mahola ane vhathu vhanzhi vha ḓo mu ḓivha kha tshigwada tshi no pfi Freshly Ground. Ndo no imba na vhaimbi vho nonga Mikasa, nda ita luimbo na vhaimbi vho nonga Zoe Modiga. Zwiṅwe u a hangwa ngori zwi mbo ḓivha vhutshilo hau ha ḓuvha na ḓuvha, mara muṅwe a tshi u humbudza wa zwilimo uri hezwi ndi zwiphuga zwone. Ndo no imba na kha bepha ḽine ḽa vha ḽi khou pembela vhutshilo ha vho Hugh Masekela. Ndo imba kha ḽo luvhili, na Afropunk ndo imba luvhili hanefho. Huṅwe ndi ḓo ri ndi ngafhi ngoho. Na dzi show dzanga dzine ndo no dzi ita hanefha kanzhi ngeno Johannesburg, ndi show dzine kanzhi thikhithi dzi a fhela. Zwino kha muimbi kana kha muthu wa vhutsila zwi takadza mbilu uri ndi khou ita bepha ḽigede, vhathu vha renga thikhithi dzoṱhe dza fhela. Ndo no rambiwa na kha na kha tshiṅwe, kha ḽiṅwe bepha ḽi no pfi The Greatest Party of All, ḽine ḽi itiwa kha shango ḽo fhambananaho dzhangoni ḽa Afrika ṅwaha muṅwe na muṅwe. Ndo imba hone ṋaṅwaha ḽo itiwa Ethiopia. Ndo imba hone haningei, ndo no imba na vho Mozambique. Ende hafha fhethu hoṱhe ni tshi khou imba, ni khou imba nga Tshivenḓa? Ndi khou imba nga Tshivenḓa, ndi khou imba nga Tshivenḓa kha vhathu vhane na tshikhuwa vha tshi pfi. Zwino tshikhuwa tsha vhaswa angei tshi vha tshi si tsha shuma kha mashango ngori vha zwi humbula mashango no nga Ethiopia a si vhathu vhe vha vha vho tsikeledziwa khamusi nga makhuwa nga tshifhinga tsha kale. Ndi vhathu vhane shango ḽavho ḽo Vha kha vha ḓi tou ḽo amba luambo. vhofholowa. Zwino u tshi swika ngei nawe u tshi khou ṱoḓa thuso nga tshikhuwa a vha ḓivhi na zwa A vha uri zwi uri pfi. mini. Zwino ndo imba haningei nda ḓi ṱanganedziwa zwavhuḓi. Zwino zwiṅwe u a hangwa zwiṅwe zwiphuga uri ndi zwifhio, mara u amba ngoho ndi zwihulwane ende zwi takadza mbilu yanga. Ende lwendo lu khou tshimbilea zwavhuḓi nga Lwendo lu khou maanḓesa. tshimbilea zwavhuḓi ndi uri mathaela a na oil. Inwi ni funesiwa nga maanḓesa nga vhatshena, nga maanḓa, nga maanḓesesa. Na musi ri tshi lavhelesa dzi show dzaṋu dze inwi na vha ni tshi khou imba khadzo, hu vha ho ḓalesa Hu vha ho ḓala vhatshena. vhatshena. Zwi vha zwi khou itwa ngani? Ngo khaṅwe Tshivenḓa tshi takadza vhatshena. Ndi ḓo ri mini? Hu fha vhatshena vha re Venḓa vha tshi amba na Tshivenḓa, a vha fani na vha ngeno, mara heḽo ndi ḽa Ri ḽiṅwe ḓo ḽi lavhelesa ḓuvha. ḽiṅwe ḓuvha, nṋe ndo ri dzhenisa Mara khakhati. ndi vhona unga ndi muzika, ndi tshitaela tsha muzika u fhirisa luambo. Vha sedza na vhaṅwe vhathu vhane vha nga vha vha tshi ita muzika wo imaho ngo ralo. Hu na muimbi o no nga Omo Sangare, ndi vhaimbi vhane vha bva hanefha dzhangoni ḽa Afrika, vhane vha kanzhi vha fhedza vho pfulutshela mashangoni o no nga France kana vho England kana ngafhi, ngauri vhatshena vha nga vha ṱanganedza ho muzika wo fholaho une a wa vha dzheniseli maṱuri a vha tou kona u tou tshina tshina sa riṋe ngo ralo. Oh, ndi khou zwi vhona uri hu khou itea mini. Vha takalela muzika wo fholaho une vha kona u dzula zwavhuḓi, une arali ri tshi khou ṱoḓa u vha vhorapolotiki lwa tshifhinganyana, a si muzika une nda nga tou ri u a wanala kana wo ḓowelea nga nḓila ine wa vha nga, ngori u nga u a ḓura u ita. A u sokou swika khaṅwe u khou ri ndi DJ, ndi mulidzi wa ṱoma wa lidza, u ṱoḓa zwithu zwinzhi zwo yaho nga u fhambana. U tshi sedza tshiimo tsha shango ḽashu kana Afrika Tshipembe, a si vhathu vhanzhi vhane khaṅwe vha nga kona u badela mutengo wa thikhithi uri vha kone u vhona muzika. Zwino ndi vhona unga nazwo zwi a ḓi engedzela kha uri ndi ngani hu tshi vho ḓala vhatshena. Kha ri ḓo lavhelesa ḓuvha ḽa muṋei, kharali hu tshi khou pfhi nṋe ṋamusi u khou yo performa, hu vha hu tshi khou ṱoḓea mini na mini, u ḓa na mini na mini na vho nnyi, ngauri ndi a zwi ḓivha zwa uri ni na band. Ee, muṋe arali a khou performa na band yawe yoṱhe yo fhelelaho, u ḓo vuwa nga matsheloni, kanzhi u ḓo vuwa o lenga, khaṅwe u khou performa nga 8 nga madekwana. Ndi ṱoḓa u vuwa o lenga uri ndi thome to ḓi thetshelesa zwavhuḓi uri ndi khou ḓipfa mini. Kanzhi hu ḓo vha uri maḓuvha o fhiraho ri ḓo vha ro practice, uri ri ḓi humbudze uri na zwi itiswa hani, kana nahone ro ṋanga nyimbo dzine dzi vha dzo tea hafho he ra rambiwa hone. Uri ri tea u sedza uri ro rambiwa kha fhethu ha hani, vha hu ḓo vha ho dzuliwa, hu ḓo vha ho imiwa, vhathu vha ḓo vha vha khou tshina kana vha ḓo vha vho fhola na, ri sedza zwezwo. Nga heḽo ḓuvha muṋe u ḓo vuwa khaṅwe a ya kha vhathu vho no pfhi dzi stylist, ane u ḓo vha o ita appointment, a ya ṋanga zwiambaro zwine a ḓo ambara zwone, a vhuya, a tshi vhuya a dovha a dzula fhasi a relax, a sa ite zwithu zwinzhi. Khaṅwe nga vho 5 hu ḓo ḓa mureili wa goloi, ngori hanevho vho vhaiti vha bepha ndi vhone vhane vha tea u ḓa vha ri dzhia, vha ḓo ḓa vha ri dzhia na bende yashu, ra hwala zwilidzo zwashu. Ri tshi swika haningei vha ḓo ri vhea kha phera dzashu dzedzo ya nga u fhambana, ine kanzhi u vhona dzina o muṋe u ḓo vha afha, u ḓi wana nga ngomu na zwe wa humbela uri ndi khou humbela hu vhe na maḓi, hu vhe na mitshelo, wa dzula wa lindela. Kanzhi ri sathu ya stage ri thoma ra ita kutabelo nyana kana ra to ndi thabelo, a tshi to pfi kutabelo zwa zwino ambe ri khou tou tshila nga tshilidzi tsha Mudzimu, ri ita thabelo khulu. Ri ita thabelo uri you know ri rangiwe phanḓa. U bva afho ri ḓo ḓa ra vhidziwa upfi okay tshifhinga tsho swika, ndi yone hafha hune mbilu ya thoma u rwela nṱha uri zwiḽa zwithu nandi, then wa dzhena stage. And kanzhi thi humbula uri ho itea mini, soko humbula uri wo dzhena stageni zwa fhela. Ngoralo ngoralo, mara hezwi u stageni hu na vhuṅwe vhupfhi vhune thi ḓivhi uri ndi nga to vhu ṱalutshedzisa hani, vhune vha vhu mbiluni, vhune vhu nkhumbudza uri a tho ngo ita zwi ḓo zwi pfhi mini, a tho ngo khakha nge nda ṋanga u ita hezwi kana nga he vhuimbeleli ha ṋanga nṋe. Ndi khou tekela na musi ni tshi nga kona u amba na zwori nahone vhuimbeleli vhu nga ḓi vho tou nanga nṋe, nahone nṋe ndo ḓi takuwa nda dzhia tsheo naho nanga nṋe. Kha ri lavhelese uri nga kha muzika waṋu zwipikwa zwaṋu ni vha ni khou lavhelela u swikelela zwipikwa ḓe musi muthu a tshi thetshelesa muzika waṋu? Tsha u thoma thoma nangwe muthu a tshi pfesesa kana a sa pfesesi luambo, ndi vha ndi khou lavhelela uri a pfhe vhupfhi, ngauri havha vhatshena vha dzulela u amba uri vhupfhi vhu fhira maipfhi. Vhupfhi vhu fhira uri na ni khou pfesesa zwine zwa khou ambiwa na, ndi tshone tsha u thoma thoma tshihulu. Tsha vhuvhili ndi uri ndi vha ndi khou ṱoḓa vhathu vha tshi mvumvusea. Muzika ndi tshithu tshavhuḓi tshine nangwe u sa pfesese kana u tshi pfesesa tshi a mvumvusa, tshi a shandukisa zwipfhi zwao zwa nga ngomu. Tshiṅwe tshifhinga arali wo ṱungufhala u tshi khou pfha khaṅwe ara muzika Makhadzi ane a ri dzhaivisa nga misi yo yaho nga u fhambana, u a pfha uri hai man thi ngo tsha ṱungufhala zwino ndo no vha na dakalo. Tshiṅwe tshifhinga ndi vha ndi khou ri ri humbule, ndi ṅwalela tshiṅwe tshifhinga uri humbule, uri ri humbule khaṅwe nga zwino itea shangoni, ri humbule khaṅwe nga vhathu vhane vha na zwine riṋe ra vha nazwo, ri humbule khaṅwe nga vhana vhane khaṅwe vha tambudziwa, u ya nga u fhambana nga uri luimbo lu khou ya nga ha mini. Mara ndi vha ndi khou ṱoḓa vhathu vha tshi vha pfhe zwipfhi zwa vha vha pfhe na vhupfhi, vha ḓi pfesesa na vhone vhaṋe uri ndi muthu ndi khou tshila, hezwi zwipfhi ndi a zwipfa nga nga u fhambana, nahone ho luimbo lu a vusa hezwi zwipfhi. Tsha vhuvhili vha mvumvusea, tsha vhuraru vha humbule. Zwavhuḓi vhuḓi hafha fhethu mutshilesi wa Phalaphala FM, nṋe na vhone upfhi ri khou itwa zwithu. Hei mbekanyamushumo i sathu swika magumoni ngauri u khou takutshedza hafhanoni a ri ṋea muzika hoyu ri yo pfha zwithu na riṋe. Kha ri thome ri fhire ngafha ri ya vhuya zwone zwino sikale. Thendeleni heiḽa nthu, thi ḓivhi zwo ri u ḓo itisa hani muyani, mara nthendeleni heiḽa nthu. Sorry, sorry, sorry. Ndi khou amba uri i hone audio. A songo okay, sharp. Nda ndi ngo pfa zwithu, it's fine. Okay, sharp. That's fine. Yeah. Yeah. Okay. Yeah. Yeah. That's fine. Ndi tshifhinga ndi 22 kana ndi fast zwino. O'clock like 22. No, ndi khou amba uri kha tshifhinga tsha muyani. Ri swika kha mini zwino? Half past kana 22. Ri ro guma kha 22. No, ri ro guma kha 20 past man. Half past kana 22. No, but we're not supposed to stop at half past. No, okay. Okay. Muvhuseni uri kha mini zwino, because it needs to be somewhere between. Ri half past 9 zwino. Okay. Sure. Okay. Half past. Half past 9. Half past 8. Half past 8, ne? Okay. Hey, can you please tell them to, hey guys. Ri kha ḓivha ro ḓigeḓa na muṋei, ndi ramuzika ane a vha uri u imba nga luimbo. Okay, can we restart again? Sorry. Sorry. I think we're gonna edit. We're gonna edit, I think, guys. Sorry. Good. Ri kha ḓivha ro ḓigeḓa na ramuzika muṋei, arali vhone vha sa muḓivhi mutshilisi wa Phalaphala FM vha ḓo muḓivha. I sa ri swika magumoni ino mbekanyamushumo u ḓo takutshedza a ri mvumvusa nga muzika wawe, vha ḓo kona u pfesesa uri ndi ngani ri naye kha ino mbekanyamushumo namusi, nahone nga uno ṅwedzi wa vhufa. Hei, muzika wanu ndi wavhuḓi muṋei, to amba zwa vhukuma. Ni a zwi ḓivha ndi dzulela u ni vhudza tshifhinga tshoṱhe uri muzika wanu ndi wavhuḓi nga maanḓesesa. Hu na muṅwe muthu ano pfhi Lwei Ṋetshivhale, thi? O swika he a ṅwala kha Facebook o amba uri vhathu lavhelesane albamu ya hoyu munna. Vhunzhi ha vhathu vha sathu to ni ḓivha, no ni ḓivha nga hetshiḽa tshifhinga. Ni na vhushaka ḓe vheiwe, nahone zwa amba mini kha inwi? Ngauri ndi muṅwe wa muthu ane a vha uri ndi nga tori ndi ḽizhaka nḓila, ngauri u ḓi muzika une wa yelana na wana. Ndi uri ndi tshi thoma u pfa uḽa muzika wa Vho Ṋetshivhale nda pfa ndo ṱuṱuwedzea zwihulu nga nḓila ine maḓuvha o fhiraho a si kale ndo vha ndi khou apuḽaya u humela tshikoloni. Vha tshi vhudzisa uri ndi khou ṱoḓa u ṅwala nga mini, nda ri ndi khou ṱoḓa u ṅwala nga muzika wavho Lwei. Ndi nga nḓila ine muzika wavho nda u funa ngaho na nga nḓila ine wa nṱuṱuwedza ngaho. Vho Lwei ndi muthu ane arali ndi khou ṱoḓa thuso kana ndi khou bveledza luimbo kana ndi khou ṅwala, ndi a kona ndi a zwi ḓivha zwa uri vha swikelele u swika he vha nramba na kha bepha ḽe vha ḽi ita nga tonga ndi nga ṅwaha wa nga ṅwedzi wa vhufa nahone mahoḽa mara nda imba navho. Muzika wavho ndi a u takalela nga maanḓa, ene sa zwe na amba Miss Pure ndi ḽizhaka nḓila ḽihulwane, nahone ndi pfha unga a ri a ri khou vha pembela lwo linganaho. Ndi pfha unga ri tea u vha pembela zwihulu u fhirisa zwine ra vha pembelisa zwone zwino. Thikhedzo ri tshi khou lavhelesa vhathu vha lushaka lwa Vhavenḓa, ni khou i wana? Kana ni nga ri u kha ḓivha na mushumo une khamusi kana zwine na kha ḓi lavhelela khavho? Ya, no zwi vhea zwavhuḓi ngori nṋe panga nda sa nga zwi vhei zwavhuḓi. Thikhedzo thi ḓivhi uri khaṅwe zwi khou bva kha uri ndi dzula ngeno na, mara na tshifhinga tshe nda ḓi edzisa u ita kana mabepha kana dzi show hayani a dzi tu ṱanganedziwa nga nḓila ine nda vha ndo lavhelela ngayo u fana na musi ndi ngeno. Ndi vhona unga mushumo u khou ḓivha hone khamusi wo bvisela muzika kha muzika khagala, u bvisela muzika nnḓa uri vhathu vha u ḓivhe kana vha u pfe kha radio kana vha u pfe u khou lidziwa khaṅwe mavhengeleni kana dzi dzithekhisini hune vha tshimbila ngadzo kana ngafhi. Mara u swikela zwino ndi vhona unga muzika a u to swika vho hayani, zwine zwi a nṱungufhadza ngauri ndi vhone vhathu vhane vha ḓo pfesesa luambo u fhirisa u fhirisa ngeno, ngori vhathu vha ngeno vha nga si to pfesesa vho fana na zwine nṋe nda zwi pfesesa zwone. Hu no ri ni vhona ungari mushumo une ra khou fanela u ita ndi ufhio uri khamusi muzika waṋu u swikelele hune wa bvela nge nṱha? Ndi tshi ri ri ndi khou amba nṋe na inwi. Ndi vhona unga nṋe na Miss P ri tea u thoma ra humbela vha Phalaphala uri vha lidze muzika wa Muṋei. Mara u fhirisa hezwo, vho no ita mabepha arali vha nga ramba Muṋei uri a ḓe a imbe, zwi ḓi thusa uri Muṋei muzika wawe u bvele khagala, sa zwe vhane vha vha ngeno tshikhuwani vho ḓi ita ngo ralo. Ngori hezwi u tshi ramba Muṋei uri a ḓe a imbe, hu vha hu tshi ḓivha na muṅwe ane bepha ḽawe ndi ḽa kha ṅwedzi u tevhelaho, na ene a ḓi pfha uri ai ho muswana ndi nga ṱoḓa a tshi ḓa. U tshi swika kha ḽia zwa ḓi ya ngo ralo ngo ralo ngo ralo. Zwi a thusa u rambiwa uri vhathu vha kone u vhona uri zwine wa khou ṋea tshitshavha ndi zwifhio. Kha ri ḓo lavhelesa khaedu dzine na ṱangana nadzo sa ramuzika. Tsha u thoma ndi u sa ndi u nyadziwa ngauri khaṅwe u imba nga luambo lune vhathu a vha lu pfesesi. Hu na u nyadza huhulu ha uri a ri ḓivhi na zwa uri ni khou ri mini, nahone a zwi na ndavha, a zwi na mushumo. Zwine a si zwavhuḓi ngauri arali ri tshi khou sedza na nga constitution yashu, roṱhe ri a lingana, kana ri amba lufhio kana ri ambi luambo lufhio. Ee, ndayotewa nga ipfhi ḽa Tshivenḓa ḽone. Hu na u nyadza uri holu luambo a lu nga u isi kule, hune hezwi zwo uri tshiṅwe tshifhinga vhathu vha tshi u ramba vha ri arali no vha ni tshi imba nga tshikhuwa nahone ra tshi ḓo ni ramba ngauri vha to zwi amba, vha zwi amba, mara vha vha si khou zwi amba nga nḓila yo vhaisa mbilu lini. Ndi u sa ḓivha vho khaṅwe havho uri zwine nṋe nda khou edzisa u zwi ita ndi zwifhio. Ndi yone ndi iṅwe ya dzi khaedu ine i nga ndi yone khaedu khulwane ine dziṅwe dzi bva khayo, ngori u bva afho u tshi ṱoḓa u humbela masheleni khaṅwe kha vhagede vha vha khou ṱoḓa u ḓivha uri wo no ita mini, zwine wa vha u sathu zwi ita ngauri u vha wo haneliwa hetsho tshiphuga tsha u zwi ita ngauri u khou imba nga luambo lu songo ḓoweleaho. Iṅwe ya dzi khaedu ndi u ndi zwithu zwiṱuku badi, mara kha hezwi zwine ra zwi shumisa u lidza dzi nyimbo, tshiṅwe tshifhinga wa ri u khou thetshelesa luimbo lwawe wa wana maipfi a khou tsa a tshi gonya. Vhathu vho no ita hezwiḽa zwithu vha tea u vha tshi pfesesa luambo uri vha kone u zwi vhea nga nḓila ino ine ya vha i khou livhana na maipfi a livhane na muzika. Zwino zwithu zwiṱukuṱuku ngo ralo zwi sia zwi tshi nga zwi khou humisela murahu. Tshiṅwe hafhu ndi ḓo ri ndi mini, ngo thi khou tou kona u humbula tshiṅwe zwone, mara mara ndi pfha ungari na dzone dzenedzo khaedu dzi khou pfala nga maanḓesa. Sa musi no ḓiṱalutshedza uri hu na khaedu khe ndi nthihi khulwanesa, ine hedzi dziṅwe khaedu ṱhukhu dzi vha dzi khou bva khayo yeneyi khaedu nthihi khulwanesa. Zwine u to amba zwa vhukuma ndi vhona ungari roṱhe sa vhavenḓa ri kha ḓi ṱangana na khaedu dzo to raloho, hune ri tshi swika fhethu vhathu a vha to ri dzhia vha ri sedzela fhasi, si khou tou vhona ungari ndi uri hai na mina zwoṱhe. Zwine ndi vhona ungari zwi a vhavha nga maanḓesa kha muimbi, nga nṱhani ha uri tshi vha ni khou imba na vhaṅwe vhathu vhanzhi vhanzhi, zwine zwa amba uri muthu ane a ḓo thoma u ni farisa zwiṅwe u vulela na vhaḽa vhaṅwe vhoṱhe vhanzhi vhanzhi na vhaimbi vhaṅwe nga inwi, uri vha thoma u ni dzhiela fhasi, vha thoma u ni sedzela fhasi, zwine zwa vha uri zwi vha zwi zwavhuḓi. Kha ḓo lavhelesa uno ṅwedzi ndi ṅwedzi wa vhufa, ni nga eletshedza mini vhaswa? Ngori vhaswa vhashu a vha to zwi funa, vhona na nṋe uri ndo ambara nga nḓila ḓe ṋamusi, a vha to zwi funa zwavhuḓi, wana vha tshi vhudza uri hoyu tonga vho mukegulu hoyu, mara zwi tshi khou bva kha uri na nṋe ndo rali ndi vha ndi tshi khou ḓihudza nga ngo vha muvenḓa. Ni nga eletshedza vhaswa mini ri tshi khou lavhelesa uyu ṅwedzi wa vhufa? Ndi nga eletshedza vhaswa uri vha ḓihudze nga u vha vhavenḓa, ngauri vhuvha ha muthu vhu thoma kha uri u nnyi, u pfhi nnyi. U sathu ḓi ḓivha iwe muṋe uri nṋe ndi pfhi Muṋei, ndi takalela hezwi, thi takaleli hezwi, ndi funa hafha, thi funi hafha. U pfhi Muṋei wa muvenḓa, o no bva Venḓa, o aluswaho sa muṱhannga wa muvenḓa nga nḓila dza Tshivenḓa. Hezwi zwo ralo, a huna muṅwe muthu ane a ḓo ḓa kha iwe a ri ni muvenḓa, ndi khou vhona vhuḓi ha Tshivenḓa kana ha vhavenḓa nga kha ini. Ndi vhona unga nga maanḓa ngauri a ri tou vha vhanzhi ngo ralo kha heḽi dzhango ḽa Afrika kana kha shango ḽoṱhe nga u angaredza. Ndi vhona unga ndi zwa vhuṱhogwa uri vhaswa vha ḓihudze nga u vha vhavenḓa, vha imbe nyimbo dza Tshivenḓa, vha ḽe zwiḽiwa zwa Tshivenḓa. Ndi dzulela u vhudza vhathu uri ha vheiwe vhuswa vheiwe hafha tshikhuwani a si a vhukuma, nahone riṋe vhuswa hashu ha Venḓa ho ya nga u fhambana fhambana. Ndi vhona unga zwi vha zwa vhuṱhogwa khaṅwe kha nṋe, mara Zwi a si vhaswa fhedzi, thi vhona unga ndi vhaswa vhane ndi thaidzo ya vhaswa fhedzi, ngauri u tea u thoma u vha wo ḓivhona huṅwe fhethu uri u kone u ḓihudza. Dziṅwe tshaka vha tshi vulela television kana vha tshi vhona tshiphuga tshifhio kana show ifhio, vha vha vho imelelwa nga luambo. Hu no uri riṋe a ri na fhethu hunzhi na dzi mbekanyamushumo nnzhi. Ya mbekanyamushumo a dzo ngo to ya ngo a dzo ngo ḓala dzine dzi a ri imelela. Zwino ndi vhona unga ndi zwa vhuṱhogwa uri ri ḓi wane ri fhethu hune na riṋe ri a kona uri ri vhe ri khou imelela luambo lwashu. Nṋe ndi khou imelela luambo lwanga ngo imba ngalo, ndi kombetshedza vhathu vho ḓaho bephani vho no khou thetshelesa uri vha pfhe olu luambo. Ende arali vha tshi funa muzika ndi wana vha tshi khou imba, hezwi vha tshi imba vha fhedza vha tshi vhusa muṋe muṋe ni tshi ri vhuludu ni vha ni khou amba uri mini. Nga heyo nḓila vha vha vho guda luambo, hezwi vha tshi guda luambo vho no vha na dzangalelo u fhira luambo, vha ṱoḓa u ḓa na Venḓa uri vha vhone Venḓa uri hu hani. Zwino hezwi ri tshi ḓihudza nga u vha riṋe vhaṋe, ri vha ri khou ramba na vhathu uri na vhone vha ḓe vha ri vhone uri ri tshilisa hani, vha uri ri kone u lwa na izwo zwine nga tshikhuwa zwi pfhi stereotype, uri vha soko pfhi vhathu vha Vhavenḓa vho ita mini mini zwine zwa vha zwi si zwone. Ndi uri hezwi ri tshi ḓihudza ri vha ri khou ḓivhea fhethu hune ri vha ri khou ḓivhea kha tshedza tshine ri a kona u vhoniwa vhuvha hashu ho fhelelaho. Na ndi vhona amba ḽiṅwe fhungo ḽa ndeme nga maanḓesa uri musi riṋe ri tshi khou tikedza vhoramuzika vhashu vhane vha khou imba nga luambo lwa hayani, vhane vha khou amba nga luambo lwa ḓamuni, luambo lwa Tshivenḓa, zwi ita uri havhaḽa vhathu vhane vha khou thetshelesa vha pfe vha tshi vho tama u ḓa Venḓa. U ḓa havho Venḓa zwi amba uri mini? Ri khou isa phanḓa no u isa, ri khou alusa ikonomi. Vha ḓa vha dzula kha dzi hodela dzashu, vha ḽa zwiḽiwa zwa Tshivenḓa. Arali vha tshi khou ḽa, arali u khou pfhi vha khou ḽa zwigwada, zwi amba uri ono ita zwigwada u ḓo tea u ita zwinzhi ngori thi zwo rengiwa nga vhathu vho no zwi nga makete wa Tshakhuma. Vhathu vho u vhona kha zwinepe kana vho u vhona kha TV, zwino ndi fhethu ho no vha fhethu ha dumo kha vhathu vhane vha bvi Venḓa, vhane a ri vho ya Venḓa vha tshi fhira nga Tshakhuma vha ṱoḓa u renga. Ndi vhona unga ri tea u ita ngo ralo na nga sialala ḽashu, nga luambo lwashu na nga Tshivenḓa tshoṱhe tsho fhelela. 20 wa minete ndi livha kha awara ya vhuṱahe. Kha ri thome ri fhire ngafha, musi ri tshi vhuya ri a gomedza ino mbekanyamushumo, fhedzi u ḓo vha tshi khou takuwa uri ṋekedza nungunungu ya muzika wa Tshivenḓa. Vha pfhe vhone. Jones, Michael, ne? I'm gonna play that. When I play it, ne, can the camera only go to him, ne? Because after that, I wanna quickly give the phone to him. So I'm gonna play something for him on my phone. Then after that, I want someone to quickly come, and it means that the camera must be on him so that I can quickly give someone my phone. Do you get that? So I'm gonna play something with this phone for him now when we get back. So can you play it now? Okay, I'm not gonna play it. Yeah, it's an audio, but I'm gonna play a song. So I'm just gonna do this. Yeah, then after playing that, I'm saying that when it's done, I want to give someone my phone. Meaning that when he's responding to whatever that I'm saying. Yes, when I'm on him. Yes, so do this, ne? Because you are playing it on your phone. Mm-hmm. So don't pause it, just take it away from. So it's like it's fading out. Because okay, that's fine. You don't have control of it. Okay, yeah, that's fine. Yeah, so you have it like this. Yeah. So you take the phone down, you take the mic out. Yes, so and then I give to, can make sure that when he's responding, the camera is on him, so I can give him my phone. Yeah. So cool. Can you Sure. be somewhere here? So okay. This one, short this one. Okay. Yeah. Can you look at him? You see? Yeah, Ima. So no, he's the one that will control But just it. Wait for us when he's responding. Ask him to come. Okay, that's fine. Yes, then you will give him the phone. Don't give it to him before you introduce him. Okay. Remember? So can you play on the right hand? Like this? Yeah, that's fine. No, we don't need that. Go to Kara first. Single one night. Oh my gosh. Something is about to fall. Whoa. Are you fine? Kha mushumo wavhuḓi. I want to give someone my Ri khou livhuwa nga maanḓa mutshilisi wa Phalaphala FM vha tshi kha ḓi vha na riṋe ṋamusi kha mbekanyamushumo yashu ya Roḓigeḓa. Ri pembelela vhufa nga u rali, zwino nṋe ndo mbo ḓi ita uri ndi takuwe uri vhathu vha kone u tou vhona zwavhuḓi uri ri tshi amba nga lunako lwa Tshivenḓa ri tshi khou lavhelesa kuambarele kwashu. Thi na musi ri khou pembelela vhufana, ri khou pembelela vhuimbeleli vhu tshi khou imbiwa nga luambo lwa Tshivenḓa. Nṋe nda ri hai, nṋe zwino vha zwi ḓivha musi u tshi ḓa kha miṅwenda hai. Vha i vhona yoṱhe yo ngo fhambana. Zwino mutshilisi wa Phalaphala FM hu na vhathu vhanzhi vhane ra ḓivha ri khou vha takalela musi ri tshi khou tshila, ngauri ra vha ri tshi khou lavhelesa khavho, ra vha ri tshi khou sedza khavho, ri tshi khou sedza mutshilisi wa Phalaphala FM zwine vha vha tshi khou ita zwone zwine zwa vha zwi tshi khou ri ṱuṱuwedza na riṋe uri ri kone u ita vho zwa khwine. Zwino muṋei hu na hoyu mulaedza thi ndi khou ḓo ri ni u thetshelese khoyu. Thome ngo lumelisa Miss P, vhabveledzi, vhathetshelesi, vhaṱaleli, vhatevheli na mueni washu Muṋei. Nṋe ndi pfhi Luini Tshivhale. Nṋe nda fara ndi tou ṱuṱuwedza Muṋei kha mushumo wavhuḓi nga maanḓa ane a khou ita. Zwine nda nga zwi amba ndi zwa uri no fara nḓila yone Muṋei. A zwo ngo leluwa, ndi a i ḓivha nḓila a si ya muzika wo ḓoweleaho nga maanḓa vhathuni. Ndi muzika wo khetheaho nga maanḓa. A ni sa zwiḓivhi, ni muṅwali wavhuḓi nga maanḓa, ni a kona u vhea Tshivenḓa zwavhuḓi nga maanḓa. Muzika wanu wo dzudzanyea, kulidzele kwanu na kubveledzisele kwanu ndi kwavhuḓi nga maanḓa. Ngavhe ni sa nyami, ni tshi ita nga maanḓa no ḓifunga. Ndi dovhe ndi ri na kha riṋe vhavenḓa sa lushaka, mpho ine ya vha hafhanoni ndi khulwane nga maanḓa, kha ri mu sapote, ri mu vulele dzi nḓila, ri songo vha dzi gatekeepers hafhanoni, ngori dzi a vhuya kha industry heinoni. Yeah, Muṋei, all the best man, and yeah. Uyu vha khou amba vha ndi Ndi Vho Tshivhale. Musi ni tshi khou pfa Vho Tshivhale vha tshi khou amba nga u rali nga nṱhani ya uri hu na vhathu vhanzhi vhane vha nga u ṱuṱuwedza vha ḓo u vhudza uri u khou shuma zwavhuḓi nga maanḓa, fhedzi hu na havha vha tshipentshele nga nṱhani ya uri ni vha no lavhelesa khae. U vha muthu ane na vha uri na ini ni tshi musedza na ḓi vhona zwa uri na nṋe ndi khou nyanga u swikelela hafhaḽa, ni nga ri mini hu ene o ni ṋekedza mulaedza wavhuḓi nga u rali? U thoma nda songo zwi lavhelela uri u ḓo vha na zwithu zwo raliho, mara ndi pfa mbilu yanga yo takala nga maanḓa u ḓivha uri vhathu vhane nda vha ndo sedza khavho vhane vha ṱuṱuwedza muzika wanga kana nḓila ine nda ita zwithu ngayo, na vhone vho lavhelesa, nahone a vho ngo sokou lavhelesa fhedzi, vha khou ndi uri nga vha khou nthusa, ndi uri nga tshikhuwa upfhi vha khou ntshia on. Zwi takadza mbilu yanga nga maanḓa. Vha khou ni bandela Vha khou zwanḓa. mbandela zwanḓa. Zwi takadza mbilu yanga nga nḓila khulwane nga maanḓa. Shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe ḽi khou ṱangana khaedu dzo yaho nga u fhambana. Iṅwe ya hone ndi u sa vha hone ha mishumo, shaya mishumo. Iṅwe ya hone ndi u tambudzwa ha vhana na vhafumakadzi na vhathu vha vhanna. Inwi vho ḽanu fhungo vho ri tshi khou lavhelesa khaedu dzine ra khou ṱangana nadzo fhano shangoni ḽashu ḽa Afrika Tshipembe, ni nga ri mini? Hei, tsho thoma ndi tsho uri zwi a mangadza uri sa muthu o aluwaho Venḓa, o aluwaho nga nḓila ya aluwa ngaho, tshiṅwe tshifhinga u tshi pfa hezwi zwithu u soko pfa unga a si ngoho, mara ndi ngoho ine ri khou i vhona ḓuvha na ḓuvha phanḓa hashu, ri tshi vhona dzinomboro dzine dza vha dzi khou sumbedzisa uri u ya nga nḓila yo imaho nga tshivhumbeo. Ri tshi sedza na kha maṅwe mashango uri South Africa kana Afrika Tshipembe ḽi tonga ndi shango ḽine kha hezwi kha u tswiwa, kha u tambudzwa ha vhafumakadzi na vhana ri tonga ri nṱha. Ndi u vha u sa ḓivhi zwa uri uri mini. Fhedzi tshine nda nga tama u amba ndi tsho uri hu na nḓila ya u tandulula thaidzo. Arali u khou pfhi ndi thaidzo dzine dza sia vhathu vha tshi tea u vhea zwanḓa kha vhaṅwe, hu na nḓila ya u tandulula thaidzo ine a i heyo, hu na nḓila ya u ita zwithu ine a i heyo. Zwi a ṱungufhadza u ḓivha zwa uri iwe nga maanḓa sa muthu wa tshinnani u ḓivha zwa uri nomboro ya vhanna vhane vha vhea zwanḓa khaṅwe kha vhana na kha vhafumakadzi yo ima nga tshivhumbeo tsho u dzula u khou ḓivhudzisa uri iwe sa munna zwine wa nga ita ndi zwifhio. Ndi zwine nṋe sa muṋei ene muṋe ndi dzula ḓuvha na ḓuvha ndi khou ḓivhudzisa uri naa ndi nga ita zwifhio zwa khwine uri heyi nomboro i tsele fhasi. Arali nga maanḓa ngauri hu na hezwi zwine vhathu vha ri ndi nga Tshivenḓa ri ḓo ri ndi mini na Tshivenḓa tshanga na tshone tshi khou shavha miskini, u zwi vhona. Zwi ambeni nga Hezwi zwa tshikhuwa. uri victim blaming zwine ra vhona unga Ra swaya na phoso. Ra swaya phoso zwipondwa. Ndi vhona unga zwa vhuṱhogwa zwo uri ri shandukise ku kuhumbulele, ri sedze kha uri na avha vhathu vhane vha khou huvhadza vhaṅwe thaidzo yavho ndi ifhio nahone vha nga thusiwa hani uri vha vhe khwine, ngori zwa u shaya phosho zwipondwa a zwi khou ri isa fhethu, nahone zwi ṋaṋa u huvhadza vhathu vho no huvhalaho. Ri tshi khou vala thi ngo pfufhifhadza, ndi khou ḓo ḓivha uri ndi ngafhi he na ya na performa hone na to zwipfa zwori ya hafha zwino ndi hone hune na musi ndo eḓela ndi humbula ndi Afropunk. Afropunk ho vha huṅwe hao, mara hu na tshiṅwe tshiphuga tshe nda ya khatsho mahola. Dikita. Dikita ḽe nda hu si tshiphuga, dikita ḽe nda ya khaḽo mahola afho kha yunivesithi ye nda vha ndo i amba, University ya Johannesburg, ḽe vha vha khou pembelela muṅwe wa ḽizhakanḓila ḽa jazz wa kale, ndo hangwa dzina ḽawe. Ndi uri ndi tshi khou imba vhathu vhahulwane vha gonya stagini vha vha khou dzhaiva ndi tshi khou imba, zwo takadza mbilu yanga ngori naho makhulu anga vha sathu tou wana tshiphuga, vha sathu wana tshipiḓa tsha u tou mbona vho ndi tshi khou imba, ndo vhona vhathu vhane vha tshi khou imela makhulu anga nga tshiimo na nga miṅwaha, vha tshi khou takalela ho muzika. Zwone zwi takadza mbilu yanga u ḓivha zwa uri ho muzika a si wa vhaswa fhedzi, a si wa thangana ya murole fhedzi, u takadza vhathu vha miṅwaha yo yaho ngo fhambana. Ndo to sumbedziwa nga zwanḓa uri Miss P fhedzani fhedza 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 fhedzani. Mulaedza wo fhedzisela ri tshi khou lavhelesa uri uno ndi ṅwedzi wa vhufa, ri khou amba na vhathu vhoṱhe vhane vha khou ri thetshelesa. Kha vhathetshelesi vhoṱhe vha Phalaphala FM kha ṅwedzi wa vhufa ndi khou tama u vha humbudza uri ḓifuneni, funani zwa haṋu, funani sialala ḽa haṋu, songo vhea vhaṅwe zwanḓa, zwi itiwe hezwo, nahone ni dzulele u ita zwine takadzaho misi yoṱhe, takadzani mbilu yaṋu. Muṋei ndi khou livhuwa nga maanḓa no swika na musi fhano nḓuni dza khasho thera. O livhuwa. Khezwo mthetshelesi wa Phalaphala FM, mathina mbekanyamushumo yashu ya ro ḓigeḓa na musi mbekanyamushumo yashu ya ro thoma ya ṅwedzi wa vhufa dzi kha ḓi u vhuya nga maanḓa, sa ri khou tou ḓiṱongisa ngo vha vhavenḓa kha ino mbekanyamushumo yo tshimbila ngo to rali. Ndi tshi khou livhuwa muthu muṅwe na muṅwe o ri thetshelesaho, ndifho ndifho hune vha vha hone, kha vha zwi ḓivhe uri ya vha funa hone ri khou vha livhuwa. Mbekanyamushumo yashu i swika magumoni ngo to rali, u bva kha Miss P na mubveledzi Jones, Mr Lava Lava, kha vhe madekwana vhuḓi. Luimbo lupfi makhulu. Ḓuvha ḽo ṱavha masana o ni lindela, vuwani ni shume. Dzembe ḽo kwewa, tsimu yo aṱwa, mbofholowo ndi yaṋu. Ḓuvha ḽo ṱavha masana o ni lindela, vuwani ni shume. Dzembe ḽo kwewa, tsimu yo aṱwa, mbofholowo ndi yaṋu. Ubva ubuyedzi vuwani ni shume, musiwana si tshiambaro a u pfulwi ṋama. Ubva ubuyedzi vuwani ni shume, musiwana si tshiambaro a u pfulwi ṋama. Vuwani ni shume. Mbofholowo ndi ya maluvhi, thetshelesani makhulu, u pfuma nḓivho khulu, u pfuma vhuṱali. Mbofholowo ndi ya maluvhi, thetshelesani makhulu, Vho pfuma nḓivho, vho pfuma vhuṱali. Makhulu vho pfuma nḓivho, makhulu vho pfuma vhuṱali. Makhulu vha ḓivha zwoṱhe, no ya ya. Makhulu vho pfuma nḓivho, makhulu vho pfuma vhuṱali. Makhulu vha ḓivha zwoṱhe, oh ah, oh ah, eh, eh. Oh, ah, ah. Oh, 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 makhulu vho pfuma vhuṱali. Oh, mbofholowo ya maluvhi. Thetshelesani makhulu, vho pfuma nḓivho, makhulu vho pfuma vhuṱali. Makhulu vha ḓivha zwoṱhe, mbofholowo ya maluvhi. Thetshelesani makhulu, vho pfuma nḓivho, vho pfuma vhuṱali. No, no. Vari vho beba muḽaifa vho, vari vho wana gundo ḽavho, ndi ya maene ri linde tshedza tsha shango, ndi ya maene ri linde gundo ḽa muṱa. No, oh, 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 oh. Ooh, mbebo yo shashata, ṅwana ndi vavhi, nḓuhu dzo fhela, ho sala makanda fhedzi. Mbebo yo shashata, ṅwana ndi vavhi, nḓuhu dzo fhela dzoṱhe, ho sala makanda